Piga hiyo bo. Ati file and pay. Me you was any stress. Set a deadline ni June 30th. Sio wasi extend. Sindio? Kwani kuna kulipa? Kufaili ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima ufanye zote. Simi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Mimi niko jua kali. Usipolipa, unachapa mafaili kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. I'll get somebody else to do it for me. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio wana ushakuwa fine. Hey babe, kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Round hii, make sure umefile returns. Kine mirongo hebere na ibiro mutinyi no yoga tano limo mwaka no yubechiru bere mirongo hebere ne tano nomo omonchomo rigereriande no kwegena mbiole ando sia sole na gukwaniri na bayo kwaligani kwenyora mangana maya ye kiunga chinsa ibere chabo no butkeriterane Cyrus Nyakundi asense muyimenyerio igale welesone makoli tangani anigati ali kwaligani sia senchura yogwe Injero mukacho town nande wete viasenge njuga tembe yeito ne sesi nganje temona samuto kamange na rango to ko rango tegerera ego serekenga kia miaka 5 ege taseni kiage tembe FM guchengere miaka 5 ge sagia swetembe o hasaba tegereri bage togirie andi bono egaikara chingaki akandusio na tete ngamenya mpaka ngakoro mwaka ngacha kina nacha nyumba ono ngatimoka mama taboti kenda konga na bondigo ono nchandi kituriuka ukonyita yo basa chigo tumakanchio musubatio yomo korwa kerongoro libo machoge borabuye county ya Kisii gosaba bakonyi helio hanyoro bwenya asa njera renge gesunte nango chimogorobo gusinyunga kingwanda uchetu kakaro kwa ireru lakini bana muna bega jitaya chibege to borabu bale muwa boro ensegera bete abamenyi balia misiga shuba nyamira kogokero muroberio bokobekirwa chita yensemeyo karibu homonchomo holigerelia gochaka hekionga chinsaibire igo togo chaka ne liboli ine moroberi kyoli bwanjete gotekerera agetembe FM ebirengo byemeyemo chinugutebire gose chinugu timeyemo naibire chinuguta isano naibire chinga kechiga ege taseni kiagetembe FM kego chengera hemia K5 kurugia swete asembeo ine moroberi kyoli bwanjete gotekerera ase hetio yagetembe FM ase chinga kechiga hego chengera emia K5 koruo heswa abisanga mwananchi wetera se namba yesimi ya 0716 11 Getembe TV Facebook na boigo YouTube ko bwatikana nobo kebago hobo wagenderere comment kana munasa mutukamagiga ase chinsemo chialia misi himeye word ya kashuba wana wenye abubeni goba no beso kire na okera hasi getambokero babekeru chitaya cyo kumureka chinga kicha butuko gosangana getembe abamenya baigani goba mutugiri Evans Mirieli yoro mwana siasa ha sorongoruo yorbeire embolia ha so kubabekera chitaye cyo aso kwane kibunango tingi barobolendi chinga kicha butuko muri kitubol kapokara norobotura senchira yobwikira bamenya baiga bunanene bagutumeke bali ku rukinseme chiga chirigoma kugenda gwikastinsa mu kiri cya Nyangoli asama tukama iganigo bagendere koba bagwitiringa yenene kubatekana mu musuntekeri bo yogendere koba gokoba sajiga gintu gyakinirie obuke bago nabwo no bwibi kuna bakwerera asa njera renge gesunte nango chimogorobo gusinyunga kingwanda uchetu kakaro kwa ireru lakini bana muna bega jitaya chibege to borabu bale muwa boro ensegera bete obekire kururuguru ikaba kuikire Nyangoli maate na nagenderete asaya kurumaega igabwato o gisunte kerekenne mono egekogera bono munanje ngokore biasara ninga ninkore mpaka mambia nabo ngokore egekogera uburabu bakorete ki eborororo
kurumaega no buke bago bwaringe gwekera ngo kia igoro lakini gwikera gwitira chiga bona iga buke bago gutoroche nga gwakorere kibwasirire bono nigo bari na ekibakwegokeria kubatikana muno kubeko kwibiro webiga bibya bigetwa muna Evans Mirieli uyoro mwana siasa kurastin semechiga ebyo biratunyarka wabikora tubura bwa saliga na nastin semechiga cyari ya misi yendo kolengana muna okero kyo bagokeire kubatikana muno kubeko kwibiro webiga oku watenenire webi na nigo bagokire getambo kirekiga una bakwerera ebyo ase chitaye chiatoire actually chiatokonyire sana unanje gandi para nasi tundubali norete cha ya mbutuko igogo chali okobeke tundubali ogende na indere ndubuya muntu tayo goja disaf na noina bagweta kero muruira atugire seitoga igago soka buja igo kwagenda kwa moranya gitari nende kweta tigangira na chikoro ibintu natiga gusengenda kurara engakia itire twari kurara nyagitari twogwa gutirimboka gusigutira ase para gutira lakini ase bono iga twogwetara no boremo nsa igari ya misi itaye ya enya tokonya sana twabwatiri chome marakabere tokonyora aba chisirete abantu bagujiwe ikoro batama baruburo batama chombi yasobora bume twachibwata twachereria abanyana bagoka ase kwetera ase chitaye chimpato eto pongeza sana kwetera ase chitaye chi Mr. Evans Mirieli ndoche nga guchibosio na tokonye na ndo worogire exambe ya sokotoretera chitaya na gutubeka amo nigo bamumochiro MC kurasoro ngori gasirita Henry Rwaya asugutabaikanye into batebire bagendere ko bakumia kemagenderero murayo ito yoregeti bono iga acheta ekera ari ngori gichikura amaene ntuana komorona na irana no nyama igarorenga abantu ri bamwete chikura nga ibaberete ntuana korra kende kiaye nekeni yuka to kora morra se TV lakini ntuana komorora na igendero ria ye ndiri tora mentere usotebe ngokorire kende ige tware goteba nga eker toko choro muntu tutagitwe amagenderero tariki ntoko chora no amagenderero tokugani Mario yeni go bagende ko bagusige tabasa kurastin semechiga kweni kibuna asentunde yiga na boigona bakibechi kurangwe soke bari nagachora barahi abo barabakonye ase amagenderero evichana gondete ko ba advice iga takurigireri chibese bigireri omuntu nande kituguchiko choro omuntu muna inwa bazaye choro omuntu ubwata maroro uguchiko tokorera amagendero aya ari guchimuntu egingo report regeta senike wanjete kya gatembe kurastin semechiga chiari ya misi ejigo tokemeye wadi agachibe bunga ne yabo gitutu wa Masabe county ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Rwaire wegeke getambe wairire amate yomo korwa sekinyoro gya kirongoro ria bunge ya bumwacho gebra bwe county ya Kisii gotigara batabwati kende gyonse ebarini kemuma bwe myaka 52 ni gabere ga kurwara igakobera segesera tariko nyora gotara gosakwe mukigwa na gosomba goswa na gosoka kurwa nyumba mwabo kinga kya rwarite na chitebo igakabune kokogoro asabe kereto chume yibono ya sugete na kumwirira kobarigata igabone amate ya ruro kubolia gocha sabarai na boiga bantu mu bugwancha wesokia helio kobakonyo muri kitogiri patikopi oroboturwa sinjira yobwikira nime ase ekenyoro gya kirongorori imeye sub county ya Kenya ase okomonyora Evelyn Kemuma Masese musubatu yewe myaka 56 ni ganya ko baga gwikaransa ase kero getarigeke ekero kumogeria ase riskeli galiabo ni Kemuma nguru na linkoge na nkugene isengene nya kune ekanisa nantagite kogene kanisa asengeje okoboko kwale kokoraiga oika tinsa wanyegera ono na linkogenda bansabire linkogenda nkatele nkawuse kira nabunse bakambukuli kabunika ma kira nabunika bakamanya ko ndeta goja ne piapi kira nagenda nyumba ne piapi ngacha gusambire kira kunya gusambiri kunya kobota baganda nagenda x-ray kagenda x-ray ogiempo kira nagenda x-ray baganda na yokogenda osongo bakobekere chichuma wabunikire utagete chichuma
kurwara kwaye nigo kwanyara ko bukoiregeka nabo gokoireire abayiburi baye kunyara ko bakorerera ugutumika agwekibesi nyinge na guikira bono banyako baguiserwa kurengana na Evelyn igachagete kurwara na anda kekera agenda tukonyora uburwayi bwaye akanyara ko bagagotengeria asanya ko bakobekirwa ecuma ase bacu yaye ireire bono onyara ko bagagusinyo gusugutara ugokoreka utara kwaye kwanyako ba ogokon bono chichumechu endugu yane gatandika kanyala chipesa ngabekirwe chumeyu kana bekirwe chuma ngamenya nyagitali kana namenya nyagitali endugu nane kali chipesa yichi ko bekwa che kumenterwa amanyinga chitakane endugu yane kali chipesa bagamentera amanyinga kera bati bamentera amanyinga kamenya nyagitali chipesa chikundu sioro chikabura akali chikabura nanda gatema andi bono egaikara chingaki akandusioro nachete nkamenya mpaka ngakoro mwaka ngacha kina nacha nyumba bono ngatimoka mama taboti kenda konga na bondigo wono nchandi gituliuka ukonyita iyo basa chigo tumeka nchiyo omuyiburi oye niga kweresera abuna banyare ko bagutumika chinga kicintambe rikonyara ko bagumurongeye yanya ko bagagutara ryanya ko bakiranira ubugima bwaye munonde kurende tarambaranya ora senge ngiyogo iserwa jeni mwana one na wachande gitego twamenyire kina gitari buna cyane gitabone gitogogoro akaja kabekirwe bicuma bono na bamenyete igina gitari agaja igicume kitajeti kubwena ubuguru bwabeire oremeire osinyiru timbwati kendi cyose najiro gokonya kundi kwese timbwati nabamenyete nere nyumba tari kurara tari kuimuka tari kogenda bono sinyire ngagingu kinere ngokongonya timbwati kende mwaka igasirete kare na cyandikira umumuro mwabo ucyandikire nere bone ibintu byose byayiri ku umugi twasinyire ngayito kumuyira bono ndayingo noro mukonye amukone na nora none ndagira yuka amatenero nkwereserere obakobwa kunyara ko bagutwara asengenjo omwana oyo ganiga kunyara ko bwakosya umungino yo mwabo umwana oyo nabakobera nyumba bakaliyaira Nchenkuru ku David Otara Nyandwaro iga ninkande kuma omwana ominto igo mwana nabwato kwani okonene wo konyo Nyasare ngusukia abaisani abaya bari omwana oyo enchera amenyete tari koimoka kirege ntumbure wanyama mwabo narega iga amukendu yanara nero gocha bamusokisiko bamubeka somugaso waterra bamusibi nandu bamu bono amateiga ekiganeti no bokonyi bwa bwangomono erigo konya anyaruke yiga usomuswate yanya ko bagakonyora ubwenya abayogo marembo nyako gutuka se family yiga ngoli botereka tembe kurwa kirungururi ensemo yebuge omwachoge bwa bwa country ya Kisia Maritane Gilbert Kobi Seneta we kaunti Nyamiro Muskoko ngomugeni ni garuro kuboria go cha serikali nne kwene kibuna ngo batukere kibese kisene go cha se kaunti ya Nyamira bune nchere ya moyo kwene kibuna gwekeranire amagendro okwana ime ya mochenwa hewodi ya gesima kitutu masaba kaunti ya Nyamiro kongo nigo hagendra ko mocho muraibenso muske William Ruto asubika mwakire koko homuske Dr. Fred Matiang'i asikanga yokulige kirogo kyoburaibense bono ese ejamiyo mugusi onye tuwatebire twensipi une nyangi toko genda nega Dr. Fred Okengo Matiang'i ndwale kugwadera na toka ndamo ndoigo ina ndeigo gote tuwachata toyata igana Matiang'i mukamotenga arumumbu aiche aliyegeroge mo president no otorese barabara ibar mongete ni bagabuno mosene to Nyamira ngatoende barabara iyo lakini ende morende ikiere mumro no gora ko denga opinion polls chama tianguna chiko kina Ruto nere na odere dali bitina oye mwatere ramoisonde osoira bataba Matiang'i ngana iteta abantu agachikuruta libayara imianga yaite osire miaka saba efteria bitina efteria bitina odorada njaba ando maite baita abantu n'abantu abaita abana baita bachikolemekana ekerochi omu president oyo Ruto arobisi tuatebi n'abana bali bako abakurangirwa wate umwana oyo itetwe ijuwo yeteki undi nala iyo deto mwana yetu aramu ijuwo yeteki echeki nera nyobo gima tukutane kwa debe manene ya vitina tutaki hapana mna yani wote wagusi sinamna hiyo wewe kuwa na roho safi
Kama Wakenya watasema ni one term, wewe ungojee one term kwa debe. Lakini maneno ya kuletea fitina kwa kijana yetu kusema tunataka kuangalia maneno ya Rivayala, wewe umekuwa rais miaka 4, sasa hivi unaamuka ujue kuna Rivayala. Kwa hivyo tuheshimiwe, democracy inaturuhusu tusomishe candidate, na huyo candidate wetu ndio tunaenda na yeye mpaka kwa debe. Yabamenyi korwa sebinyoro byagesore na boigotente ime ye ward ya township igo besokire na korokyo bwo bwo ko bwatikana n'ibikoro byo ibi abegosari bwo bwene kugotuko bwo kera rero sekinyoro kyagesore igo chiwa chisima chibetwe korwa se nyomba yo musayo masireta Aaron Nyaberi abigo korwa sekinyoro gyatente igo basari bakorekanita se nyomba ye moyo kwegokya yo munya kirogo bwepande ya sungusia sireta mumanyi Kenyatta abo babunete umurango naboigo gwa tebiroro muri kitofati gadi Gisemba na robotiro asinjira yobwekira hegati yabamenyi bekinyoro kyagesore naboigo tente ime ye ward ya township nigo besokire na kwemurunganiria ebikorwa byoboibi anene asubutuko bukira rero ase kinyoro kyagesore nigo chiwaya chistima chaibwa korwa senga yomusae Aaron Nyaberi abe ibigo batit kuja chuma obutuko bukira chuma bagaita kurwa se tirisa bakabune chuma bagasoire dirisha bagasonye mbo baga disconnect kwa charengo Jones ne bintu binde byarenge yumba buna chwa charenge bunime pras ne chuma charengo nyumba chawo chokore gas no monto ngwerige ngo kore gas ya chwakari na nda nyumba na renge tukonye tora mbo nyona nyekolira bona bante banyantimaega bono singa inko chakira ase egekora kende ase omabogani oyomo bwo munyankero osungusia aserieta mumanyi Kenyatta nigo obutuko bugukira rero abaibi bakorobosagani obotindi bono asamurieta abantu baminto nkoro kwedu ne Kenyatta nje ninjo amanyono mochiyoyo na ndemba na sungusia bono na beringo nyoro bokongo bongo nene sana akaronko nyorana abantu baminto igo bakonyibera kimakusudi abana aba gusina abaga kantunto komanya batoterorese pakanto nyara gusukana one step ya mayoka nto nyara ko yana ekero njengo soka ga buone isikuna sinyona ki tingo yana no montanga ke nungu naende ekento ke konga kwase na ke egwochi maniego turwa no monto bwe pikipiki sanana ya botuko gitoterero to kile muna tuibeiru na bugeiri abasaja bande mesikiensa yonsipi na muire ko beka bugona inkimuta gete kontero reiseri aba inu nyamoibi ebikorwa ebiga nigo byangusire birengererio aho no nyankorwa sabarai anene abo bakorwa kurase ward ejeiga ya township bakora wanere ondie kimas oyo oganetie obo MCA nigo ensemo yaye asabire abagambi kubwaterana boikeranu nabantu banyumba 10 erio korwania obosaria bwechingenjo aho igokoranga our security ya chirense ekeromo wananchi ndire buja no ene raro chungu bure ndibwa embure bija no ene minto bya ya korabia una bone kiroro cyo monta go chabutuko to kunyara gosoka tukiagera to komanyo mondo yo ngakebe kerana tiangani. So I'm just requesting our government elinde ba embawa the security section to chakere nyumba kuminya kabiro romba korire the security check up butuko abaskari baitomba korire patrol butuko. I don't know whether they are doing it because ekero konyoranga gaigane town center naende kwa nyoranga security areas. It means that maybe there is somewhere problem here. Kubwatekana na yaiga nigo abatureti bagesore basabire abanyakenyoro kubwaterana asobwamo intu twanjire tabana baraiga abantu baraba ibaro ekiagera intubone serikali yo tokobwata abantu tokobaire nande bayirana koji kubwata omwana bwa manyane kyamanya ko bangaye bono nayo tabwati mwana igonje onaro sabe kenyoro amarware gesora narakorire michande abana abamba manyire abantu abamba manyire lakini bantu mbatageti gusiboka twachandegire twaulirwe binto chingoko binte bingo bosali bwechoire gesore bakato sinyire amarware gesora naratorete iro butako banene twasinyirunga kibono tuko bakora abantu abikiagera na bantu rere serikali ogo chikoikio montaria otamubwatiti ne ng'ombe obatebinga ya ng'oini okwamureta abusa na abantu abono na bari batabwatirire binde ibono ngaitu gusinyunga ngaito ko binyora
chingaki echecho mbakwanira iguru yobuibi bwa marwa amaru nabo konyora ari gusonyokwe wenda ukoreria akong lakini baadaye manyene kirabu ache kubekirwa magosa naki umuntu ache takanyumwane agakuna inda ibete tali omonereti muntu eno muntu begete biasara biaye agokonyera abana baye igento ngokurira abana baite sengencho nencho no mwiburi nimbwata abana bana baito mbabasa gochama bache koiba marunga naro bagocha koiba maruta ako bakonya tiga bari kichigashira bakonya egere bekonya asobogima bwabo cio bache gwekonya hingo reporter Getembe koraiga se ward ya township ye gotoka West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigada Kisemba Oliarera bonchiria korwa se chi sector ahoime ye municipality ya Kisii bomerana soko yetere finance bill ye county ya Kisii haso mwaka wa 2025 2052 ukwanekerekyo ni gobarekana ogwisene kanene aso gusangirwa kwebango ngano barira yogoche kubaterana heligokinyo okwaga che county ya Kisii ise yoboraye bo mugavana Simbara timuri kitutipani asanya norobotura sinjira yobekira Hase finance bill ye county ya Kisii iyo mwaka yoiga wechiri wibere 2025 no mwaka wechiri wibere na 2022 igori tukola rero abahoncheria anene kurwa se municipality ya Kisii kurwa chi sector ao baumirana aso gusanga ebirengererio byabo naboigo igoro yogwakane bango tongoro kumesha kiyoge oro mwana biashara mochoito Kisii town and municipality lero tuaja samangana ye finance bill tuabeiro tuarire kolengana muna nchomo nya biashara omoke abantu bane bechira boni bali ba insepi aba mama mboga chibes chiabo jojinji yatigara constantly muna konya togo chogu 20 will remain for 20 bob as a finance bill yaita imetetea mtu wa chini, so I'm happy for that. Omo chief officer o revenue collection gose ogosangereria ebango ime account ya Kisii Ronaldo Wino nigo aerera obuya bugosangereria ebirengererio kurwa mwananchi kero mwaka. And it's always in our calendar that every year we must conduct public participation in order to come up with a new finance act. So today we were doing it for the year of 2026-2027, awaiting the approval by the county assembly so that we will have an act which will be used for collection, revenue collection for the financial year 2026-2027. Ukwana ekere kyobo igo omu director otenete chichiro ime county ya Kisii Zakari asogwesokia elio kuligereria emirobelio anene elie kunete omwananchi o kawaida na wega baonchereria bali abakabake bago kirimono nga ase serikali iga yo mugavano itu Paul Simbarati temente tikende njiri konya bawakana na ikigo cha kogenderera nande bateringa mbiemono nande mbarere kuru ase bango na go support serikali ase ngeja magendero barorire ngochikobara abaya na abororo asokorwa tibesa titie bango. Appreciate the people of Kisii County in general for supporting and always ensuring that they pay their dues or revenue in good time. This has also given us a good way, and in Kisii and Kenya as a whole, the county has performed very well in terms of revenue collection. Omwalio ni gaba onchilia baiga barua okogania kwa banene gwokonyora amagenderero ime county ya Kisii ase chinga kiecho boigo basanga ebirengerero byabo anene byo gochikobwatesia omugavana Paul Simbarati aso kogendera kwa gacha county ya Kisii kogende kerengo kende. Governor and your team and to some problems. When the time to anyorede in our disaster that market do what the one security riarenge IMAX. So for now mtumuna se chiro IMAX area security ntobwati matatu operators team katika matatu sector. Sisi katika hii finance bill nitasema imekuwa rafiki kwetu vile ilikuwa ya mwaka jana, na tumeenda bila kutatisika na county government, na tunashukuru kama mambo yataendelea hivi tutashirikiana na viongozi wa county kuinua county yetu. Katika hakuna mtu atatoka nje kuja kutujengea hii county, tutaijenga wenyewe kwa kutoa ushuru wetu. Kuraiga ase ensemo ya ATC yagotoke county ya Kisii ya Nenkorokwa
Dipon Asanya. Moya bonchiria korwa kumbu ime ya nyaliwali chache kaunti ya Kisii nigo bakwa ni robo semiri kwabo na gwikinia guchia samo tukali bosio elio ba semiwe oikigwa hegango na barai korwa si kaunti ya Kisii kwani marako bayalero chinga kichige karokya ba himeye chirejo igo bago kero gosirwa no mujumbe gwenseme yo muskeza irijanda igento batebire kira bakonyanene kwa gendelia muri kitodaniru ntiri orobotirwa senjira yo bwikirano. Okwana ime keumbu hase bunge ya Nyaribari chache ime ya kaunti ya Kisii abonchirire baiga abakabake hase chireyo nigo barokirie oko kigukwabo magaga yogosirwa no marayo bono wensemiga musikiza irijanda ise omorobali obogosire bikundi ao kwegendereria gento bateba kyabakonyire hase ogosire butaka ekero twikaranste twarocenga tigatokore binto bibere bitatu bono korwagu tukagenda obisi tugakwana na manager agaikero mwesimiwa ito na batategerereria ogieririe ito ase ngencha arigereti ng'ekiombeke bwata amarora mange naende bona akarigeria akanyoranga ekiombeke kere toramo ntorisiko ya bamemba ono tokoiraneri korwa bisimbi yamanase gasi mwato bwatesi na kobwama no omochumbo ito ese gasi akorire ukwana chinga kichogosabira na kuigura chiama chiabo haso mwiga okoreka si chiriga ime ya Kiumbu nigo chinga kicho bakwanira gosemere kwabo hasa matukale bosio na mono haso bonchiriria 4 years wetera abanyakiombe na kulingana no kogani waito konya to university na ande to konya robo konyi buno boibo mweshimiwa tokonyete guchimutu konya twanyorire gari kyo twanyorire share Evans Makori no manager wensemiga uyo mentabuna mbale tayari gusire bikundi ao ebyo birobirie gwikinia korengana n'ikira cy'umuske janda kinga kyaringa kurigia goso abisi buno mujumbo Nyaribari chache twatemiro sangane kyombeke naende twarorire buya asengenjo babwata marora maya naende bebekiramo asengenjo yo kwegendereri na go support ni asengenjo ye biasara byabo. So buno bisi yo mochumbe igo twachire gotenena na barabwo mochumbe na ba support yake igo akaba support ne chibasi ko 1200 twaicha karora ninki chibase chichi akolire naende twabere no moko buno bisi nga kyombeke ya twalire chibase cyo kyagolire ma kyagolire ne birogo aho taete gotaba buno bisi nga totaete byombe bune biye bangete elinde tonyare ko support na baro baendelea kuendelea soboyi mababo nkuru terigata seni kyagatembe kurega se kaunti ya Kisii letera ninguru kwa Daniel Untiri Rais Muske William Ruto nigo nekiribune serikali kuwatirana nanchi wisara ao nigo chigandete okini birengo biekawa haiga ime agency ya Kenya ukwana ime ya Kirinyaga Ruto nigaterune serikali igarachi wakana madeni onsi hajibwata sego cha balimi bekemerige kawa. Leo tunafungua ukurasa mpya. Kwanza tutazalisha kahawa nyingi zaidi na zenye ubora wa juu zaidi. Kwa sasa Kenya huzalisha takriban tani 50,000 za kahawa kila mwaka. Lengo letu ni kuongeza uzalishaji huo mara 3 mpaka ifike tani 150,000 kufikia mwaka wa 2028, mwaka wa 2029. Na tutafikisha hiyo tani 150 kwa njia gani? Mumesikia Waziri Oparanya akisema hapa kahawa yetu kwa sasa inazalisha kilo 2 kwa mwaka. Sasa tuko na miche mpya na tuko na mbinu mpya ya kusaidia wakulima wetu ili mkulima aweze kufikisha kwa miti mmoja afikishe kilo 5 ama kilo 6. Hapo itaongeza ile kahawa tunapata kwa mti mmoja. Tumelipa katika budget ambayo imeisha shilingi bilioni 2. Tumeweka kwa budget hii shilingi bilioni 2. Na nitamalizia mwaka ujao niweke pesa ambayo itakamilisha madeni yetu yote
ya wanakahawa wote katika taifa letu la Kenya. Kesho vile vile iko pesa ingine bilioni 2. Bilioni 1 tutapeleka kwenye counties. Na mimi nashukuru magavana wako hapa. Hiyo bilioni 1 inayoenda katika counties ni pesa ambayo itaenda kusaidia katika kutayarisha ile ukaushaji, ile maneno ya cooperative factories, kufanya renovation, kutayarisha na kuhakikisha ya kwamba tuko na pulping centers. Governors hapa wameuliza ya kwamba wanataka eco pulpers. Pia tuko na hiyo pesa katika budget, tumewapatia bilioni 1, mtatumia vile inavyofaa kwa wakulima katika kila county ya taifa letu la Kenya. Na kesho vile vile tumeweka pesa bilioni 1 ya kutengeneza miche ama seedlings, kwa sababu tunajua ya kwamba bado iko matatizo ya seedlings, na tumesema hiyo seedlings iwe ni seedlings ambayo imefanyiwa utafiti, iwe ni seedlings ambayo inafaa, na tuhakikishe ya kwamba wakulima zaidi. Okonyi bo muraiben somuske Professor Kithure Kindiki nige hakire koko muraiben somuske William Ruto so kwene kinango sirara baremi be kemerikyo kindiki boigoni garu kubolia go chase chi serikali chechi county kwene kibuna ngo gwatirana chire aso kine birengo byo bolemi byo aso buya bo mwananchi. 2022 kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 55. Leo ni shilingi 110, 120, 130, 140, 150. Hata kaunti zingine zimeanza kupata 160. Na nipongeze kaunti zetu kwa kuendelea kukuza kahawa, na pia zile kaunti ambazo zimeanza kukuza kahawa, karibuni. Na nikupongeze Rais kwa kupanua ukuzi wa kahawa katika nchi yetu. Now we have 35 counties out of 47 which are growing coffee. Very soon, coffee is going to be the cash crop of Kenya, and Kenya is going to be a coffee country. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie umetusaidia, bei ya kahawa imeimarika, na umeanza pia kututolea asbestos kwa factory zetu. Vile vile unaendelea kutufanyia modernization ya pulping machine, na umeanza kutulipia madeni ambayo ilikuwa mzigo mkubwa kwa wakulima. Kwa hii budget ambayo inaanza next week, Rais ametuwekea pesa, na hiyo pesa tutatumia ili tuhakikishe ya kwamba tumelipa deni. Mimi nauliza kaunti zile zingine tufanye benchmarking. Ile kaunti ambayo inafanya vizuri kama ile tumesikia Kirinyaga is doing well, the other governors come and benchmark here so that we can improve on our production. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ya mwisho ndio nimkaribishe Rais. Mimi najua ya kwamba nyinyi wakulima munajua maneno ya katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema hivi ya kwamba Rais wa nchi atahudumu kwa kipindi ya miaka 10. Miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa, aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima, alafu another 5 years, yote 10. Ni kwa sababu katiba imetambua it is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Ege taseni ki radio ya Getembe FM igiye kubatira hemye ya monebere chinuguta isano na ibere ikora wano mo director Opet Mokwa Sharon Mura mo manager cho fure yonserigo na bigo mokonyo ya cho Sivat Sungura erongo ba kirege chingire myaka 5 gesa gia swetembeo iga bategereri akorua soboga takati bo mocho bosongo
wecokire na kogetogi geteseni kia Getembe FM murikito Wycliffe Tyson Manyara oroboturwa sinjira yobikira Getembe FM nigo yakurire emyaka 5 kurwa yasoete embeo ase enjira eyamo yoko getogi geteseni ki radio ya Getembe FM eyo ekubwatera emye yamo na ibere enuguta isano na ibere eyo ekoragwa amono mu director Obed Mokwa asamari tangoro kwa Obed Mokwa omotene ndi osomo director Getembe TV and FM na raundi tuko radio se geteseni ki Getembe FM 102.7 kia ye kirie myaka 5 kuruse kia gachagete tera basabali raisi batirende entune getaseni tokwego keria kwene kyanga oseto kugubia kwene kyanga omugusi inkaria wetera se ready yae wetera se simi wetera se gari yaime onyora matangazo kuro Getembe FM mbia mona sokoto chora mbia mona sokoto sira na ndele linga ntobangita mangana amanke lakini inkere kema kima yetenga asa mangana mayani tunambe yamo na ndasa mangana yokweyeno tochora matukozi na ande to support asengencho na butambe ntune kyonga kya mugusi ntoko fel and happy birthday Getembe FM na ngali mwezi 102.7 radio station ya Genchoe. Sharon Mora manager Geoffrey Onsarigo incha Somalia tankoro kwa Geoffrey Onsarigo abange bamanyete buno mwana bweliroba go the son of soil in the station manager Getembe FM na Getembe television at large kwirali bageliga wakangambia mono mogo komonene gocha sora yo mwancho motegereli Getembe FM na Getembe television mono asigeta seni kikiale rogi kuiburwa lero ngagesa umwaka 2022 chitaliki chialenge emerongibere ne ibiro mutinyo gatana nalimo na ligeta seni kigia chieta sembeo kurolibo no ne myaka 5 nambia mono sana yo motegereli kwa berego gotusira asogoto obunchirilia asogotusira asogotegerera asogotubwate sia safari entambe biamono asencho gwanchirika taseni keiga anemono gwetani ayunga igetaseni ke gweta suburai gwetaseni yake igotubwata maya sole asinge nchunga tuhasukire ebitambokero ao wikaboniga nigotua soire chi county ao igati abe county ya Nyamira asibona abanyamira bago keretobo koreli bwi radio ya 102.7 gose 102.7 negekora ni tutoka bakya tuguchingira litukeliga biamono bali mwinsi mugende konya robo koreli obuiga na mugende gutusira taimangana na mangama yatubwate guchimutu ikirengo kubulinkilinga ayo gende gutotegerera genda gutubwatesia asogoto amatangazo asinje gutubwatesia semero buli yito konye sira na anene mono tobe nambe mo una wate cholire na gekogera no ekero ebiye gubikurwewa getasini ekeneke mo kyabiri giabeire nambe mo asorongorwa Afrika ya mucha nambe mono nayo nsitalintu kulinde nayo mutegereri ayikwabira mona itwenga kiye yonsi Igobuno murai bigeta seni una omo director kwana na incho bigona bonga ntikobe kachinguro buna ye no bwenge nchenene gendra koba rishabik na bigo mutiotere limono bigeta seni gechinga kyonsi tuskebosio nama ya mange twago promisiri nganto ikiraneli eligere kerongere gutusira bunegeta seni nyasago seseni na tuskebosio aseshere kero tukunya guchingira emyaka 5 na Mungu awabariki nyote. Naboigo omokonya Josephat Sungura asamalete ngongro ku Josephat Sungura am the deputy station manager Getembe ekara tu akorire myaka 5 kurutwa chagete bipindi bito ne merogeria ito mwabera bege no na ande mwatwanchire asokorigeria nigotoka bakangambia mono ekara tu kwirali bageri asekitwara kuna chekeki I know maybe abande mogwika ororo gose mogotoka monento but tunawashukuru sana kwa yale mazuri ambayo mmetufanyia naende simole genda kwa Getembe FM 102.7 kekara nitweka tokoro kyubwasio kwa amono bwene boko kana se gusi yeito asenjire yo nigongo batenga asimole wacha Mwenyezi Mungu awabariki sana amashabiki aye agokeire obokoreri bwaye anene bali abagokorera obwonjoleria omuchi obusongo abwo bakurwa chinsemo ao asamali zango kujona nyoni muindi engorwa bikura samali ya nyanjwa sublocation nyanza village usongo location wete viasenge njuga tembe yeito ne station nganje temona samutuka mange na rongo tayiko rongo tegarara ego serekenga kia miaka 5 Getembe ya improve sana ko yabure station nyingi asenge nje binde bya ego kore asia no machoko ase amalieta anengo rukumoli siondi etimose nkere kanyimbo nyatie ko ward tedi ya Getembe nengia sana ngora ategerande kipindi kya mangu yakora tunonkoroko na Onsarigo na boiga karonde isikobu na Jumapili ndo mukatoliki
emisa enche nungora ya tegerandi mokore ta matera maya marandi amaya Samarieta ankoro ku Francisca Gesare kosomorecho koru Kisii market igonganchete amatera Jumapili botambe okore chinsa chia maragoba Ngoro kumbati machoka Jeromonia masakaraga market ujana tegera getembe bininga jini yonkoro yetuania mambia Winifrida Nyanja mamugaka ni gongoro korweke nyoro yaiti pomatara iranda igonganje tegotegerere gepindi kie monyo 19 chinsa chia maragoba Ncengoro kwa Lucas Nyakundi gonkorwa nyatie corrugation mwamano fabrication iruka maambia nkora tegerera ndo muntu korukunzarigo na onkorogo Paul Nyaunga Seteri Nyamira County Kajiba Noka Asere dia Getembe Nandi gotegera babo onkorogo pindi kia mami na sanan Asa Marieta ngoro ku Joshua Ndieki inganje tegotegera bipindi bya Getembe FM Evans Otodio Tiso vini vine vya mubwade Nintete mopongeza kabisa mba be komugi kabisa momento wedani hapo. Ane ngoro ku William Omwando enkaigera ali mwamugesa itongo egesa. Ono njengo pongeza Getembe ase mwarure nande wikira boniga ndochenga muri bo bembye mogendrete. Radio ya Getembe FM ebipindi bya yali tukulia Jumatatu oje Ijumaa niko bire buna bikubwatia Chinsa 11 cha mambia nigo etwania Getembe ego chaka kubuga iyo ekoletu amona omugaka ongoroke bacha Geoffrey Onzarigo nabo igo Matilda Obaigwa Omurobelio yobwetwania Getembe nigo okoera chinsa inye cha mambia uchakira chinsa inye cha mambia omurobeli bweri ritengo oso mpaka chinsa isano na ibere cha mugaso ritengo nigo likoletwa amona Rosini Gesare amona Makupio serikali Omurobeli bwa basae o vibes on vibes obwatia kurwa chinsa isano na ibere mpaka chinsa 10 cha magoroba Omurobeli yo vibes nigo okoletu amona Wiza Crown Mela boigo na DJ Creeper Chinsa 10 mpaka ense ya moya magoroba omurobeli bweri sango obwatia nigo okoletwa amona Boniface Abuga amona Yunuke Atuti ensa ya moya magoroba omurobeli otoerera oso mpaka chinsa isano nemo chia butuko gati Murubili yo otoerera nigo koletwa amona MC emonyo 19 Job Oseko obwaterabo murubili otegesia gochakira chinsa isano nemo chia butuko gati mpaka chinsa 10 nemo ekero etwani na inde egochaka ase weekend litukolia Jumamosi kurwa chinsa chia mambia mpaka chinsa isano na ibere nigo okonyora murubili oseseni wa Jumamosi okoletwa amona omwana bweliro ba Geoffrey Onzarigo Chinsa isano na ibere omurobelio orumba na mashapiki mpaka chinsa 10 okoletwa na Ball Cup Okara obwatia. Omurobelio otegesia extra okoletwa amona Job Oseko nigo ogoso wakuru ense eye moya maragoba mpaka butuko kati. Jumapili kurwa chinsa chia mambia mpaka chinsa isano na ibere omurobelio otumobake Jumapili okoletwa amona Dipon Asanya. Chinsa isano na ibere gotira mpaka chinsa 10 omurobelio otarera bako oletwa amona omugaka ongoroke bacha. Omurobelio ochikosoli 90+5 oso mpaka ensa eya moya magoroba okoletu amona Pifon Omari. Litukulia Jumapili ochakira ensa eya mo eyo ya magoroba omurobelio bwemisa enchenu oso mpaka chinsa isano nemo chia butukokati okoletu amona DJ Waima baba yao omusasiroti Ogetembe. Ase amangana maya nigo agosangirirwa amona chiripota kurwa chinsemo ao na koletu amona Matilda Obaigwa, Cyrus Nyakundi, Ruth Kemunto, Dorino Gembo Yunuke Atuti na boigo Boniface Abuga. Kulipotera Getembe kurobo katakati bumuchi obosongo nche Wycliffe Tyson. Mwanchomo rigereria no towekero mweli obo mangana maya ye kionga chinsebere chabona butko kurende chikoraga chinsainye ningirane ngomanya senchira yo boikerano itadani Cyrus Nyakundi asense moyemerero igarenge Wilson Makole maeji kamera renge Wilfred Matunda ayoneke chibichana muri yago chira senchira yo boikerano niga kwa DJ Creeper ngoira ya mase yamo goika asiriyo ya Getembe FM asomo yaga wogo chingira li tukeriga lyogo chingire myaka 5 Getembe FM ya Swetembeo anene haso kwanira ali ya nyali kuikirani hasebinyoro na boigo gosira haba na inchi aso kwene kibuna wagendere bare senchira yo boikirano
Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Piga yobo! Ati file and pay. Me uweze ni stress. Seta deadline ni June 30th. Sio wasi extend. Sindio? Kwani kuna kulipa? Kufile ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima upande zote. Simi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Mimi niko jua kali. Usipolipa, unachapa mapenzi kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. I'll get somebody else to do it for me. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio wana ushakumafanya. Hey babe, kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Round hii, make sure umefile returns.